Chwyldro ar droed. Tro ni, tra mae'r pobl ifanc S4C yn dechrau nawr. Ti'n mynd lawr fyna bob doi. Yn ifanc. Rwan, hacio sy'n trafod y pynciau a'r problemau sydd ar feddwl pobl ifanc fel fi. Tymor pobl ifanc S4C. Tro ni yn parhau nawr. O ble mae'n bwyd ni'n dod? A beth am ynni adnewyddol ar ffermydd Cymru? Tro ni ar ffermio nesaf. Ti isio cymryd rhan? Cer i wefan S4C a chlicio ar Tro Ni, neu defnyddia hashnod Tro Ni. Mae 'na chwyldro ar droed. Tro ni tymor pobl ifanc S4C.